Scotcher. Hir, chwilio am Davies. Davies! A tackle bwysig gan Emlyn Lewis. Mi oedd yna chydig o wthiad gan Jordan Davies ar Alaric Jones. Ond oedd Davies mewn ar gôl. A tackle wedi amseru'n berffaith gan Emlyn Lewis i rwystro'r ymosodwr. Scotcher a Brwsesi o'i flanau. Rhaid i fe newid cyfeirid y chwarae tuag at Wilson. Mae'n bas wych, cyffyrddiad da. Ac yna'r bêl yn rhydd, a dyma Jordan Davies. Davies, y bêl yn gwyro allan am gic gornel. Chwarae gorau'r gêm gan Hwlffordd. Y bas letraws. Y croesiad yn cael ei chlirio cyn belled a Jordan Davies. A mae allan am gic gornel. Scotcher yn pwyso mesur yr opsiynau. Mae'n dewis y bas yn sgwar at Jenkins. Ond y bas na'n rifyr i Harry John. A dyma Chubb. Chubb yn gryf ac yn carlamu lawr y dde. Drwchwch ar gyflymdra yma Chubb. Chubb yn barhau i fynd ar arbediad yn wych gan Zach Jones, ond amrhediad gan Matt Chubb, y gorau ni wedi gweld o'r Met. Cian Williams. Williams ar gyd isiel a Zach Jones tu ôl iddi. Ond y bas lac gan Jenkins yn cael ei rhyngipio gan Matt Chubb. A dyma'n rhedeg bron hyd y ca. Cyflymdra, cryfder ac yna'r ergyd ar darget a Zach Jones di gwneud yn dda yn y gôl i Hwlffordd i'w harbed hi. Scotcher mewn at Wilson. Wilson yn helpu'r bêl mlaen i Brwsesi. Dyna welliad. Bêl yn cael ei chroesi tuag at Jordan Davies. Mae tu hwnt i bawb. Dyma Scotcher. Scotcher at Wilson. Cyfle i fwydo'r bêl i Rhys mewn, mae'n dod i'r canol, y peniad gan Jordan Davies! Ychydig dros y bar gan Jordan Davies, a dyna'r agosan i wedi dod yn yr ail hanner at gôl. Dylan Rhys yn adennill y meddiant, a'i groesiad yn dod o hyd i Jordan Davies. Ond oedd ar ei dalcen a dros y bar, a dim trafferth i lang yn y gôl. Fil ar gic rydd i Hwlffordd. Mewn mae'n mynd, ac mae'n mewn! A phwy sy'n hawlio hi? Dwi'n meddwl taw Dylan Rhys. Y fe gath ei cyffyrddiad oedd wrth Jamie Fil yn wreiddiol ar gic rydd. Mae Rhys yn ei hawlio hi. Mae wedi tasgu'n y cwt bach. Clwstwr y chwaraewyr o gwmpas Zach Jones yn y cwrt bach. Mewn mae'n mynd. Peniad pwysig allan Craig Davies ymyl y cwrt Cosby. Mae'n frwydr i ennill lle. Ac yna Jones! Oh, Sam Jones, prif sgoriwr Met Caerdydd. A'i gefn at gôl yn troi ac ar ei trod dde yn gosod y bêl dros y bar a sgwni gyda'r ergyd yna. Mae'r fuddugoliaeth yn mynd i ddod i'r adar gleision. Tony, 4 points from the 2 home games. I'm sure you'd have taken that before last Saturday. Yeah, especially with the run we'd been on. You know, confidence is low, and even tonight at times you could see we were a bit nervous, even with all the possession we had. And as the game goes on, and Met had defended very well, you just get yourself into a bit of a rut when you haven't won a game for a while. But credit to the lads, they kept going, and we said if we keep a clean sheet half time, then I thought we'd get one, and that was the case. Siomedig iawn, daethon ni fan hyn gyda cynllun heno i achosi rwystredigaeth iddyn nhw a achosi nhw i peidio cael digon o meddiant tu nôl i ni a pethau fel yna, ac un laps o concentration sydd yn caniatáu i free kick i ddigwydd, a wedyn mae'r free kick yn dod i mewn a mae rhaid i ni amddiffyn yn well. Yn gweud ni, ar ôl ni, fi'n credu ni wedi gwneud 2 neu 3 cyfle ar ôl, ac oedd ddim lot yn y gêm, i fod yn onest. Oedd lot o feddiant yn nhw, ond ni'n disgwyl hynna, a dyna beth o'n ni wedi gosod lan i siwto ni heno, ond siomedig dros ben. Rhys, many congratulations. A vital 3rd win for Haverfordwest this evening, but you had to work ever so hard to break the Met defence down. Yeah, obviously it's difficult when teams sit in like that, and you know, we got the ball, but they're all sat behind it. You know, it's hard to break them down, but you know, we knew we'd get chances, and luckily one went in for us and we kept a clean sheet, and that's what we went to do.